Wel, bore da bawb, croeso i'r gwasanaeth, Dathliad Nadolig teuluol yma bore yma'n Carolau. Croeso i bawb sydd yma yn y capel, croeso i bawb sy'n ymuno â ni o adre. Gai eich gwahodd chi godi ar eich traed, a ni'n mynd i ddechrau drwy gyhoeddi y geiriau sydd ar y sgrin. Gewch chi adrodd y geiriau gyda fi, a wedyn newn ni ddechrau canu. Rydyn ni'n cyfarfod heddiw yn enw Iesu Grist. Rydym ni wedi dod yma i addoli Duw. Rydym ni wedi dod i cyffesu mae Iesu yw'r arglwydd. Nid ydym yma i gael ein difyru, yn hytrach rydym yma i addoli. Ac wedi dod i brofi gwefr yr un sanctaidd. Rydym ni'n cyfarfod yma felly i addoli'r Duw byw, sy'n dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Amen. Gadewch i ni addoli gyda'n gilydd.
Diolch i chi gyd, gewch chi eistedd lawr. Iawn, fel wedodd Rhys, croeso cynnes iawn i chi gyd. Mae mor braf eich gweld chi. Mae'r plant yn mynd i ddod mlaen nawr i ddweud chydig bach o stori'r geni i ni mewn ffordd bach yn wahanol. Diolch Rodri, o'n i'n poeni bod fi wedi colli'r microffon fyna, a fel mae lot o chi'n gwybod, fi'n gallu colli pob math o bethau. Golles i cerdyn banc fi'n ser bach wrth o blaen, so dim byd yn rhoi sioc i fi. Reit, so blant, dewch ymlaen. Chi'n cofio lle chi fod aros? Da iawn, da iawn, da iawn. Gwych. Da iawn chi. Felly, dyn ni'n mynd i gael hanes y geni mewn ffordd bach yn wahanol. Sa'n gwybod os ydych chi wedi clywed am y rhaglen newyddion Judea o'r blaen, ond dyna beth sydd ganddo ni bore yma. So, ffwrdd â ni. A chroeso i newyddion Juda, ar ein rhaglen bore yma. Digwyddiadau rhyfedd iawn ar bryniau tu allan i dref Bethlehem, gyda adroddiadau o olau mawr a sŵn canu swynol. Hefyd, brenhinoedd yn gofyn cwestiynau ac mae nhw ar y ffordd i Bethlehem, ond pam, fe ddown ni ar ddiweddaraf i chi. Ond yn gyntaf, mae Bethlehem yn llawn pobl sy'n chwilio am letu. Mae'r ceisar eisiau cyfri'r holl bobl ac wedi gofyn i bawb mynd i dref ei deulu. Felly mae holl deulu Dafydd wedi dod yma, yr un pryd. Yn siarad â ni'n fyw o Bethlehem, mae'r dau sy'n rhedeg y gwesty. Dwedwch wrthyn ni, sut ydych chi'n ymdopi gyda gymaint o bobl? Mae'n llawn dop yma, does na ddim lle i neb gysgu. Rydym ni'n gwneud gymaint, da ni'n gallu helpu bobl. Roedd hyd yn oed rhai oedd i fi gadael i ddau i gysgu yn y stapel ni neithiwr. Roedd nhw fi yn cael babi yn hanol y anifeiliaid i gyd. Waw! Babi yn gael ei eni mewn stapel. Mae pethau drwg yn Bethlehem. Diolch am siarad â ni bore yma. Nesaf, y golau mawr ar bryniau tu allan i Bethlehem. Oes, mae'r llawer yn digwydd yn y drefach hon ar hyn o bryd. Dim ond fugeiliaid oedd ar y bryn, a welodd nhw golau mawr a chlywed y canu. Dwi ddim yn siŵr os allan ni gymryd beth wedyn nhw o ddifri, cofiwch. Ac mae rhai ohonyn nhw'n ymuno'n fyw gyda ni nawr. Bore da fugeiliaid. Bore da. Yn union be welwch chi ar y bryn? Wel, ni ydy'r bugeiliaid, a be di job ni? Gofalu y defaid. Da ni'n gofalu ar ôl defaid, a pa sŵn mae Dafad yn neud? Me. Pa sŵn mae Dafad yn neud? Me. Felly, oedda ni ar y bryn, a be ddaru ni weld? Golau. Gola mawr. Be oedd y golau? Anel. Angel fawr. A be nath yr angel ddeud wrthyn ni wneud? Ti'n cofio, Dafydd? Nath yr angel ddeud ni wneud rhywbeth. Be nath o ddeud ni? Nath yr angel ddeud wrthyn ni i... be? Dos. Ia, dos i lle. Bethlehem. Dos i Bethlehem i weld be? I weld y baban Iesu. I weld y baban Iesu, a felly, da ni'n mynd yn syth i weld pwy? Baban Iesu. A lle mae baban Iesu? Yn y stabal. Yn lle? A pa anifeiliaid oedd yn y stabal?
Gwarthag, pa sŵn mae buwch yn neud? O, nôl i chi yn y studio. Diolch fi gilydd am rhannu eich stori ni gyda ni bore yma. Falch bod i'n digon pell a ddim yn gallu ogleuo chi. Mae eu stori nhw mor rhyfedd. Allan nhw wir wedi gwneud hyn i gyd i fyny. Draw i Jerusalem nesaf, ac mae brenhinoedd o'r dwyrain wedi ymweld â Herod yn gofyn lle mae brenin newydd. Bellach, mae nhw ar y ffordd i Bethlehem ac mae sawl un yn garedig iawn wedi cytuno yn siarad â ni bore yma. Brenhinoedd, pam ydych chi ar y ffordd i Bethlehem o bobman? Wel, son i'r seren yn codi yn y dwyrain. Arwydd fod brenin newydd wedi cael ei eni. Rydyn ni wedi teithio am bell ar ein cynelod yn dilyn seren. Da ni wir eisiau fod yn fagu. Byddai'n ni i rhoi anrhegion gwerthfawr brenin bach a'i llys am wir. Roedd Herod yn edrych yn gymysglyd iawn. Roedd y ffaith bod meddwl bod brenin arall oedd yn dde wedi ennill. O chwarae teg, gyfodd meddwl ar brenin a wastad o Bethlehem. Felly dyma ni ar ein ffordd. Ydych chi wedi sôn am babi wedi cael ei eni? Wel, nawr bod chi'n sôn, mae yna babi wedi ei eni, ond fel stabal. Mae yna fugeiliad wedi bod i weld, a nawr mae yna brenhinoedd hefyd. Mae'n rhaid fod yn arbennig iawn. Newyddion yn torri. Mae gen i newyddion da iawn i chi bore yma. Newyddion da i bawb o bobl y byd. Mae baban arbennig wedi ei eni ym Bethlehem, ac fe gewch ddod o hyd iddo, wedi lapio mewn cadachau, ac yn gorwel mewn cafn bwydo anifeiliaid. Plant. A nesa, mae'r plant yn mynd i rhoi can fach i ni, a mae Laura yn mynd i ddod mlaen i helpu y plant i ganu. Felly, ewn ni i lle oedden ni'n sefyll gyda. Ella, ti'n dod mlaen? Good girl. Jacobed. Henny, good girl. Harry, troi rownd. Harry. Troi rownd.
fawr i'r plant am gymryd rhan bore yma. Da ni nawr, plant gallwch chi fynd eistedd lawr. Achos nawr, da ni'n mynd i wylio ffilm yn dangos, yn dangos stori'r geni. Felly, eistedwch lawr a mwynhau y ffilm yma. Just fel na, allan o'n unlla, dyna lle roedd o, angel. Roedd Mair wedi dychryn am ei bywyd. Helo, hogan lwcus, mae Duw gyda ti. Paid â bod ofn, meddai wrthi, mae hyn yn beth da. Rwy ti wedi plesio Duw, ac mae o am wneud rhywbeth arall fydol i ti. Byddi di'n geni hogyn bach, a byddi'n ei alw yn Iesu. Mi fydd o'n arall fydol. A deud y gwir, bydd yn cael ei alw'n fab Duw. Roedd hyn i gyd yn swnio'n rhyfeddol, ond roedd gan Mair un cwestiwn ymarferol. Ymarferol iawn. Roedd Mair wedi dyweddio efo dyn o'r enw Joseph ac yn edrych ymlaen at ei briodi. Felly dyma hi'n gofyn yn ddigon teg. Sut fedra i gael babi a finna heb gysgu fo neb erioed? Roedd ateb Gabriel yn llawn dirgelwch. Synodd Mair yn fawr iawn. Daw ysbryd glân Duw i lawr arna ti, a bydd grym Duw fel clogyn drosta ti. Felly bydd dy fab yn sanctaidd hefyd, mab Duw fydd o. Mae'n swnio'n anhygoel, dwi'n gwybod. Wel, mi gaeth Duw wneud y peth amhosib yma i mi ta, atebodd Mair. Fi fydd forwyn ac mi fyddai'n iddyf iddo fo. Ac ar hynny diflannodd yr angel. Pwff! Mor sydyn ac y daeth o. Bŵm! Just fel na! Allan o'n unlla. Allai Joseph ddim credu ei glustia. Roedd Mair, y ferch roedd o wedi addo ei phriodi, yn disgwyl babi. Dim ei fabi o oedd o, roedd o'n gwybod hynny. Roedd Mair wedi torri ei gair iddo. Fasai neb wedi gweld bai ar Joseph am godi cwilydd arni a gwneud andros o ffws. Ond roedd o'n ddyn da a dyn caredig. Felly penderfynodd dorri'r dyweddiad yn dawel bach. Ond cyn iddo gael cyfle i wneud hynny, bŵm! Daeth angel i weld o yn union fel Mair. Daeth yr angel ato yn y nos mewn breuddwyd. Joseph, medda'r angel. Paid â bod o'n priodi Mair. Dydy heb fod efo neb arall. Nerth ysbryd glân Duw a roddodd y babi tu mewn iddi hi. Mi fydd hi'n cael mab bach. Mae Duw am i chi ei alw fo'n Iesu. Pan ddeffrodd Joseph, mi wnaeth o'n union fel yr oedd yr angel wedi dweud a phriodi Mair. Ond wedyn, bŵm! Rhywbeth arall hollol annisgwyl. Surprise arall. Roedd y rheolwr Rhufeinig Awgwstws am gael gwybod faint o bobl oedd yn byw yn ei ymerodraeth enfawr. Felly dyma fo'n gorchymyn fod rhaid i bawb fynd nôl i'r dref lle roedden nhw wedi cael ei magu i gael ei cyfri. Bethlehem oedd tref Joseph, lle roedd y brenin Dafydd yn byw ar un adeg. Felly aeth Joseph a Mair ar eu taith i lawr i'r de i gael ei cyfri yn y cyfrifiad. Ar ôl cyrraedd, mi fydden nhw angen lle i aros a phawb arall o deulu Joseph. Ond erbyn i'r ddau gyrraedd Bethlehem, roedd pob ystafell neis, llefydd gwely a brecwast yn llawn. Felly mi fydd rhaid i Mair a Joseph aros yn y stabel lle roedd yr anifeiliaid i gyd yn cysgodi. Ac yn fanno, yn y gwair gyda'r anifeiliaid, y cafodd Mair ei babi, Iesu. Lapiodd o'n gynnes mewn hen ddillad a'i roi yn y preseb. Ar y bryniau wrth ymyl Bethlehem, roedd bugeiliaid yn gofalu am ei defaid drwy'r nos. Roedd bob man yn dawel, heblaw am ambell ba gysglyd. Ac yna, bŵm! Dyma'r angel yna'n ymddangos eto. Roedd y golau o'i gwmpas yn llifo dros y bugeiliaid hefyd. Peidiwch â bod ofn, meddai'r angel. Heddiw, ym Bethlehem dinas Dafydd, cafodd eich achubwr ei eni. Bŵm! Ymunodd llond yr awyr o angylion efo fo, tyrfa
wedi allu miloedd o angylion, fel côr o fyd arall, gogoniant i ddiw yn y nef uwch ben, a heddwch a bendith i'w bobl ar y ddeiar. Nociodd y ser syllwyr ar drws y palas Herod, brenin yr Iddewon. Anfonodd brenin Herod y ser syllwyr i ffwrdd, felly ffwrdd â nhw gan ddilyn y seren i Bethlehem. Pan stopiodd y seren a sefyll uwch ben tŷ, roedden nhw'n gwybod mai dyma'r lle. Pan ddaeth y ser syllwyr i mewn, syrthiodd y tri ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Da ni am godi i ganu nawr, dos dywed ar y mynydd. Ledled y bryn ag y bobman, nos dywed ar y planet, amen i Iesu Grist. Gewch chi eista. Wel, ffantastig. Diolch i'r band. Diolch i'r plant hefyd. So mae'n jyst yn lyflu gweld gymaint ohonoch chi yma bore yma. Croeso hefyd i'r pobl sydd yn gwylio o adre. Nawr, da ni wedi clywed bore yma ynglyn â'r bugeiliaid a'r doethion. So, gai just help rhai o'r bugeiliaid a'r doethion eto. Sym rhaid i chi gyd, just rhai ohonoch chi. So, yna ni. So, cawn ni y doethion ochr yma, please, a bugeiliad ochr yma. Beth wyt ti? Bugeil, ia? OK.
Wel, mae'r bigel yma wedi cael costume change ers gynt yn y gwasanaeth. Wel, oedd y bugeiliad yr doethion, oedden nhw'n bobl gwahanol iawn yn dod e. Chyfo? Nawr, dyma ni, mae'r un o'r doethion fan hyn wedi bod i Trevor Jones ddoe, yn amlwg, wedi cytio hun allan, gyda'r dillad gorau sydd gan Cynarfon i gynnig, a ti hefyd. Ond wedyn y bugeiliaid, wel, dwi'n yn siŵr, maen nhw ffres o'r ffair eiaf fan hyn. Ti wedi bod, oedd hi'n oer ar y mynydd, pan oedd ti'n gofalu ar ôl y defaid. Oedd hi'n oer. Ac oedd y bugeiliad, oedden nhw ar ymylon cymdeithas. Oedd neb eisiau bod yn fugail yn amser y Beibl, achos oedd dim Range Rovers y pethau neis fel yna i gael. Oedd yn rhywbeth oedd pobl ddim eisiau wneud. Ond oedd y doethion yn bobl fawr, yn bobl posh, yn bobl smart, ie. Yeah. Ac, ond mae'n ddiddorol yn dydy, yn stori Nadolig, fod y dau set yma o bobl oedd yn wahanol iawn wedi dod at ei gilydd i addoli. Pwy? Iesu Grist. Iesu Grist. Iesu Grist y babi oedd hefyd yn frenin. A dwi'n meddwl, mae hwn yn neges i bob un ohono ni, ddim just y plant. Mae e mor bwysig i ni swyddoli, amser Nadolig, mae gyda chi bobl sydd falle byddwch chi ddim yn gweld yn yr un stafell, eto'n dod at ei gilydd i addoli Iesu Grist. A mae hwnna yn dysgu ni fod be mae Iesu yn cynnig o ran ei gariad, ei faddeuant, ei heddwch, i bawb. A da ni ddim yn clywed lot o hyn ar dyddiau yma na dan. Da ni'n byw mewn gwlad a mewn cymdeithas sydd falle yn rhannu pobl, nhw a ni, pobl sy'n efo, pobl sy'n heb, pobl sy'n gweld y byd mewn un ffordd, pobl sy'n gweld y byd mewn ffordd arall. Ond mae Nadolig yn atgoffa ni fod gwahoddiad i bawb. Pwy bynnag i chi, beth bynnag yw eich cefndir, os ydych chi'n ddoethion a bugeiliad, os ydych chi'n lluniaethu efo stori bugeiliad, neu uniaethu efo stori y doethion. Mae croeso i bawb yn Nadolig yma ddod at Iesu Grist. A dyna, da ni'n credu yma yn Carolau, a dyna da ni yn gwahodd pawb i ymuno efo Nadolig yma. So, gwych. So mae jyst chydig o gyhoeddiadau cyn bod ni'n mynd mewn i'r garol ola am bore yma. Da ni'n neud casgliad Nadolig leni fel da ni'n neud pob blwyddyn i ysgol Pendalar. Da ni ddim yn dod â'r casgliad o gwmpas achos Covid ar hyn o bryd, ond mae yna blat ar y ffordd allan os da chi'n dymuno rhoi i hynna. Hefyd, mae yna groeso cynnes i chi ddod nôl yma eto heno am 6 o'r gloch i'r gwasanaeth Carolau, a mae croeso i deuluoedd a plant i hwnna hefyd. Fydd yn hogiau ni'n rhedeg y wyllt anyway, so croeso i bobl, i blant eraill rhedeg yn wyllt hefyd. Dyna ni, dwi'n meddwl, os yna rhywbeth arall, gewn ni air... O ie, does dim paned bore yma achos Covid eto, a gai eich annog chi ar y diwedd, gan bod hi'n braf, i bawb mynd allan mor handi a phosib a mae'n saffach i ni gymdeithasu a gael sgwrs tu allan bore yma, dydy. So, newn ni jyst gweddio nawr cyn bod y band yn dod fyny i ganu y garol ola. Oes rhywun eisiau dod fyny i weddio efo fi? Ie? Yeah? Da ni'n licio dal dwylo pan da ni'n gweddio yma. Neu, na, da ni ddim fod dal dwylo ar hyn o bryd, na. Dal dwylo fel yna. Oce, newn ni siarad efo Iesu te cyn bod ni yn canu y garol o'r ola. Right. Oce, gret. Wel, iawn. Ewn ni blygu pen mewn gweddi te. Wel, Iesu Grist, da ni'n diolch am yr amser da ni wedi cael efo'n gilydd bore yma yn daddoli di. Da ni'n diolch fod ti yn dduw sy'n caru ni gymaint nes bod ti wedi dod mewn i'r byd yma i gyfarfod ni. Da ni'n diolch fod y bugeiliad a'r doethon yn bobl gwahanol iawn yn gallu uno efo'i gilydd i addoli ti. Da ni'n diolch bod ti yn gwahodd pob math o bobl fel ni, pobl sy'n wahanol i ni, bod ni'n cael yn uno
wrth ddod mewn i dy gariad a dy heddwch di. Felly o Dduw Dad, i ni'n gweddio dros bawb sydd yma, i ni'n gweddio dros yn gwlad y Nadolig yma. A da ni'n gweddio bydd rhywbeth o heddwch Nadolig Iesu Grist yn cyffwrdd bob un ohono ni y Nadolig yma. Yn enw Iesu, amen. Amen. Felly, diolch fawr iawn i bawb am ddod bore yma. Diolch i'r plant yn arbennig. A gewn ni godi ar yn traed nawr i ganu y garol olaf. Lyfli. So newn ni godi eto i ganu'r garol ola. Clywch li'r nef yn seinio'n un. Clir nef yn seinio'n un, hen ffych hen I coedwadu, heddwch sydd rhwng nef a llawr, diwadun sy'n un a nawr. Dewch bob cenedl I sy'r hod, un ochr angylaidd glod, blwyddiwch oll y llawen drem, ganwyd Crist ym Bethlehem. Glywch li'r nef yn seinio'n un, hen ffych hen I coedwad di. Crist adra gwyddoldeb yw, a disglair debwyneb Duw, cadarniwr a ddaeth ei hun, gwnaeth ei babell gyda di. Weledd yw dod yn y gnawd, dwy fol efo bydd un yn y frawd, Duw yn ddyn fy enaid gwyl, Iesu ein Emmanuel. Glywch li'r nef yn seinio'n un, hen ffych hen I coedwad di. En ffych tywysog heddwch yw, en ffych hwyl cyfiawnder gwyw, bywyd ddwg a golau ddydd, iechyd yn ei esgyrll sydd. Pwy sy'n lawr o goniant nef, fel yn ythregom ganwyd ef o'r yfed drefn, fel yn genid ni drachem. Glywch li'r nef yn seinio'n un, hen ffych hen I coedwad di. Glywch li'r nef yn seinio'n un, hen ffych hen I coedwad di. Iawn, wel, ga I ddymuno Nadolig llawen I chi gyd. Fel oedd Rhys yn gweud, croeso I chi ddod nôl heno am 6. Ond fel arall, newch chi wneud eich ffordd allan a gallwn ni cael sgwrs tu allan gobeithio. Gawn ni ddweud y gras gyda'n gilydd I orffen. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.